Шыяан ам шаанда бир шагда ийи күске чемнеп чип чорааш, бир ээн өгге таваржып келгеннер-дир. Демги өгнүң чыпка кара бажында хайындырган сүт бар болган. Күскелер кайызы-даа ол сүттү хөлчок ижиксээннер, долгандыр халчып-ла турганнар. Оон күскелерниң шала улуу тургаш: «Аңаа мынча үе эрттирип тургаш чоор бис. Мен баштай кара баштың эриинден халбактанып алгаш, иштинде сүттү тоттур ижип алыйн. Ооң соонда мен дедир дүжүп келиримге, сен ынчаар ижер сен. Сээң кудурууң бажын мен ызырып алгаш турар мен, чүве?» Шала улуг күске сүттү ижип-ле эгелээн. Бичии күске оозунуң кудуруун ызырып алгаш, чаагының суудурун ойнап, четтикпей-ле турган. Элээн болганда улуг күскениң ишти-хырны шаартайып, аартап эгелээн. Дедир-даа канчап үнүп алыр? «А, хопура, мен-даа мооң кудуруун хей-ле ызырып алгаш туруп берген кижи эвес мен бе? Бо кончуг улугу сүттү меңээ-даа арттырбас-тыр бо. Бодум чүткүзүмче дээр экти-дир» дээш, демги кудурукту сала каапкан. Улуг күске сүтче морт-ла дээн. Элээн чалчырап турган соонда, шимээн чок барган-дыр оо. Бичежек күске башты долгандыр халып турза-турза, аштааш чыда дүшкен-дир. Артык сеткил ара дүжер.